Las orugas, es decir, las larvas de las mariposas y de las polillas, tienen muchas formas y tamaños, y aunque por lo general son inofensivas, existen ciertas especies a las que es mejor ni acercarse. Por esta razón, en este vídeo analizaremos algunas de las orugas que más incidentes ocasionan a humanos cada año, con el objetivo de reconocerlas y evitar sufrir un irritante encuentro con ellas. Y sabiendo esto, prepárate para ver 10 orugas que no debes tocar jamás. 10. Oruga del dólar.